Чӑваш Енре 11 696 ҫемье хӑй хӳттинче 3 е ытларах ача ҫитӗнтерет. Нумай ачаллӑ ашшӗ-амӑшне ура ҫинче ҫирӗп тӑма патшалӑх сахал мар ҫӑмӑллӑх кӳрет. Калӑпӑр, 2011 ҫултанпа пысӑк йышпа пурӑнакансене ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтерес программа хута кайрӗ. Ӑна пурнӑҫлама пикеннӗренпе Чӑвашра пӗтӗмпе 6013 ҫемьене ҫурт-йӗр ҫавӑрмалӑх, харкам хуҫалӑх йӗркелемелӗх ҫӗр валеҫнӗ. Кӑтартусен тишкерӗвӗ тӑрӑх нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗрпе пуринчен лайӑх тивӗҫтерекенсем Улатӑр тата Шӑмӑршӑ районӗсем. Республикӑн кӑнтӑр районӗсемпе танлаштарас пулсан ҫурҫӗртисем чылай юлса ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи ӗҫ-пуҫ мӗнлерех пынине республикӑн юстици министерстви ҫумӗнчи общество канашӗ тишкерчӗ. 2017-мӗш ҫул Чӑваш Енре аттепе анне ячӗпе иртет. Ҫакна кура пысӑк йышпа пурӑнакансене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ кӑҫал. Шупашкар районӗнчи лару-тӑрӑва витӗр курма килнӗ тӳре-шара нумай ачаллисене ҫӗрпе еплерех тивӗҫтернине тӗпчерӗ. Пӗтӗмӗшле илсен ҫемьесем панӑ ҫӗрсемпе кӑмӑллӑ, хӑш-пӗр чӑрмава шута илмесен. Программ по субсидированию, да. Пире уйӑрнӑ ҫӗр ҫинче малтанрах ака-суха ӗҫӗсем ирттернӗ. Уйра лекнӗ ҫӗр ҫине ҫул сарманран машинӑпа кӗрсе тухма ҫӑмӑлах мар. Вӑл анса ларма пултарать. Хальлӗхе ҫӗрулми лартса пурӑнатпӑр. Вӑхӑтлӑх чӑрмавсен шутне ҫӗрсем тӗлне ҫутӑ е шыв ҫитерменни те кӗрет. Анчах вырӑнти хӑйтытӑмлӑхсем ҫак ыйтӑва хӑвӑртрах татса пама ҫӗрсене ялсем ҫумӗнчерех парайманнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Пирӗн йывӑрлӑхсем ӗнтӗ паянхи кун пулсан ытти районсенчи пекех ҫак ҫӗр участоксем патне ҫул йӗресе пырасси, электроснабжени, газификаци, шыв илсе пырасси. Вот ҫак ӗҫсемпе ӗҫлетпӗр, ҫак ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ вӗсем. Паллах, участоксем ял ҫывӑхнерех пулсан тума ӗҫне ҫӑмӑлрах, нумаях укҫа кирлӗ мар, вот айккарах пулсан укҫа-тенкӗ нумайрах кирлӗ. Шупашкар районӗнче хальлӗхе 68 гектар ҫӗр ҫинче пайӑрланӑ лаптӑксем валеҫнӗ. Вӗсене тивӗҫнӗ 600 яхӑн ҫемьерен ытларахӑшӗ ҫурт-йӗр ҫавӑрма ӗмӗтленет. Шутланине пурнӑҫа кӗртме тӳрех пулмасть. Ҫакна шута илсе патшалӑх малтанхи 3 ҫул ҫӗршӗн налук тӳлессинчен хӑтарать. Вырӑнти тӳре-шара вара Шупашкар районӗнчи патшалӑхран тӳлевсӗр ҫӗр илнӗ нумай ачаллӑ ҫемьесен ретне тата 70 ямахат хутшӑнасса шантарать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов.